Heart attack wngwi thwinai news channel ni nokphang Sopon Boido ni nogo thangwi sogwi kha. Indian Journalist Union ni Secretary eba Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar ni twidulmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Aswk Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar ni logi o tongo Khumulwng Press Club ni Secretary eba Agartala Press Club ni Executive Member Ranjit Debbarma tei Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surajit Pal. Shri রঞ্জিত দেববর্মা, তারা তিনজন আজ কৈলাসহরে এসছেন, বিদ্যুৎ বৈদ্যের মাল্যদান করে শ্রদ্ধা নিবেদন করছেন। Salnwi saltham swkango heart attack manjagwi thwimani Kailasahorni kaisa electronic channel ni editor eba khoroksa koktwma thumnai Sopon Boido. Phiyaba bo thwimani jorao Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar, Ranjit Debbarma tei Surajit Pal song hasteni phataro tongmani bagwi bini thwimani salo Kailasahoro thangwi sogwi manliya. Paithago tangsalo heart attack wngwi thwinai news channel ni nokphang Sopon Boido ni nogo thangwi sogwikha Indian Journalist Union ni Secretary eba Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar ni twidulmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Aswk Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar ni logi o tongo Khumulwng Press Club ni Secretary eba Agartala Press Club ni Executive Member Ranjit Debbarma tei Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surajit Pal no khobwi Kailasahar hangkorni kubun koktwma thumnairok. Puilano bini nokni bororok bai koklam saka Indian Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar. Aboni yagulo thwinai Sopon Boido ni mangpili o khum bogwi bono borom yapharkha India Journalist Union ni Secretary eba Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar, Khumulwng Press Club ni Secretary eba Agartala Press Club ni Executive Member Ranjit Debbarma tei Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surajit Pal. Thwinai Sopon Boido ni nukhungni borokrokno joto berepni chubachu rwmani logi logi borokni nukhungni ganao bachanai Tripura Journalist Union hwnwi sakha Indian Journalist Union ni Secretary eba Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. আসলে আমাদের সাথে, জার্নালিস্ট ইউনিয়নের সাথে জন্মলগ্ন থেকেই, এই জেলার জন্মলগ্ন থেকেই বিদ্যুৎ আমাদের সাথে ছিলেন এবং বহু আন্দোলনের ও সৈনিক ছিল। ইউনিয়নকে এই জেলাতে শক্তিশালী করেছে বিভিন্নভাবে। যখন ইউনিয়ন এই জেলাতে তৈরি হয়, তখন সংখ্যাটা বেশি ছিল না, কিন্তু বিদ্যুতের মতন সৈনিক আমাদের ছিল, খুব ডেডিকেটেড ছিল, সাংবাদিকতার কাজটাই ও করত। এবং সবচেয়ে দুঃখজনক যে এই জেলাতে আমরা তিনজন সদস্যকে হারিয়েছি আমরা, ধুরজুটি দেব, বিন্টু, বিদ্যুৎ, এবং তিনজনই ছিল ইউনিয়নের এক একটা পিলার। তো আমি জার্নালিস্ট ইউনিয়নের পক্ষ থেকে তাদের বিদেহী আত্মার সদ্গতি কামনা করি। যেখানেই থাকুক, ওনারা ভালো থাকুক, ওনাদের প্রতি জার্নালিস্ট ইউনিয়ন আছে, ওনাদের পরিবারের সাথে আছে। প্রায় যেদিন ওর মৃত্যুর খবর পেয়েছি, জামাল বাবু লিখেছিলেন আমাদের গ্রুপে, ওই দিন আমি বাইরে ছিলাম, নাইলে হয়তো ওই দিনই আসতাম। ঘটনাচক্রে 2-3 দিন দেরি হয়ে গেছে। তবে আমরা জার্নালিস্ট ইউনিয়ন একটা পরিবার, বৃহত্তম পরিবার রাজ্যের। আমরা সবার সুখে দুঃখে আমরা একসাথে থাকি। বিদ্যুতের মেয়ে আছে আমার সাথে, তো ওদের পরিবারের পাশে আমি বলবো, আপনারা যারা ইউনিয়নের নেতৃত্বে রয়েছেন, আপনারা ওদের পরিবারের খোঁজখবর করবেন। আমি জানি আপনারা পিন্টুর খোঁজখবরও করেন, পিন্টুর পরিবারের খোঁজখবরও করেন, ওনার পরিবারের খোঁজখবর রাখবেন, ওনাদের যাতে কোনো ধরনের কোনো সমস্যা না হয়। আর যদি কোনো সমস্যা হয়, তাহলে আমাকে জানাবেন, আমার সাধ্য মতন সহায়তা করার চেষ্টা আমরা করব। Abo hai kheno Sopon Boido ni news channel no haino hai chengphirnani bagwi nokni borokrokno nangmani chubachu khlainani bagwi bo kok rwi kabukha Indian Journalist Union ni Secretary eba Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. না, খবর কিতা? Kailasahar ni simi Uttom Deb ni kokthum, Chini Khorang.